Nipi ni, November 30. Tuni ading Piancilna a lian 5, a neu 2:1 pan 2:4. Enok pen Pasian tawh kikhawl hi. Piancilna a lian 5, a neu 24. Hoihtak bangci nuntak ding. Pedro pen kum 50 a phak ciangin Jesu thu um hi. Tua ma-in a lungham, a lungtomin a kima teng a sukha den khat hi. Tua panin pawlpi ah holim lamlahna a ngah ciangin a gamtat nasa teng hangin kisik kik hi. Ama genna ah, tu-in ka khensa kum teng sangin ka mai-a om kumte tawmzaw ta ahih manin a om lai hunte sungah hoihtak nungta nuam ing. Ahi zong hoihtak bangci nuntak ding. Tua ama theihnop thu pen a upmawh huai het lo khat pan ngah a, tua pen khanggui ciaptehna pan hi. Moses gelh Adam khanggui ciaptehna a sim leh Adam suan le khakte gen nadinga kamvui cing khat mah a kigen kikkik, a kilo kikkik pen mukhia hi. Seth khan sung teng pen kum 912 hi a, tua ciangin amah a si hi cih dan vive kigelh kilo kikkik hi. Ahi zongin mi khat pen a namtuam khatin kigelh hi. Enok pen Pasian tawh kikhawl ci-in a namtuam khatin kiciamteh hi. Amah pen Pasian tawh kinai a, tua pen a leitung nuntakna a zatzia ahi hi. Ama upna hangin Pasian a lungkimsakpa ci-in phatna ngah hi. Enok in Pasian ahihna bangbang le amah a zongte ading a sepsak thute kiptakin muang hi. Aman vanglian Pasian a muanna pen sepkhiatna tawh lakkhia in ama thu mang hi. Ama upna tua zahtak ahih manin pumpi sihna tawh kipelhsak hi. Pedro in, ka neih lai hunte hoihtak bangci zat ding ka hiam ci-in dong hi. Pasian tawh kikholhna tungtawn hi. I leitung nuntakna pen nambat cihte tawh sim ding hi loin i upna tawh sim ding hizaw hi. Tua upna in Pasian pen i theihkholh loh lampi tuamtuam tawh semsak thei lua zen hi. Na nuntakna sungah Pasian tawh kikhawl cih pen bangci dan hi ding hiam? Topa na muanna bangci lahkhiat ding na hiam? Pa aw, nuntakna kei le kei in kalsuan tawm zo het keng, nang tawh a kikhawlkhawm den hong hisak ta in. Amen.